Betul. Ini apa maksudku? Palembang, Tunggal Ulama, Palembang, diwakili oleh Nurhadi Cismanta Haji. Pagar Alam, diwakili oleh Nanda Tama Putra Sehat. Yang kedua, Bakuri, dilaksanakan oleh OPD. Partai Islam Tunggal Utama, Rabu Putih, diwakili oleh M. Arif Etiasa. Organ komite diwakili oleh Ati Rahmatullah. Yang ketiga, Lubuk Tiga, dilaksanakan Muslim Animasi. Lubuk Tiga diwakili oleh Muhammad Reza Rezki. Muslim Animasi diwakili oleh Enzi Naki Kaini. Lima empat, Banyuasin, Kabupaten Muara Enim. Banyuasin, Tunggal Pertama, diwakili oleh Abed Putra. Muara Enim, diwakili oleh Bayu Dwi Nugraha. Selamat menyaksikan. Raul, Raul, Raul. Pakai dulu, cuk, copot, belum tentu menang gitu nih. Pakai dulu, Pak. Malah kira 3-0, lawan, Pak, ini. Ujung, ayo, ujung, salah, ujung kayu. Jangan ikan kayu lah. Are, are. Di mana naruh? Tadi cuma sepatu. Hei. Hei. 96.